Bisi boromni hai taklai bisi obo hezamara blogni bising khobjaknai hatai kotoro songchajak Rwkha Boromura Ter Chengei Rwkha Pandawo Phai manjakha Ttaadc ni EM Sohel Dev Borma EM Robindra Dev Borma Tai manjakha 24 Ramchandra Gatni MLA Ranjit Dev Borma no khobui ek Simnani MLA Bishokito Dev Borma Tai tongkha BSC Chairman Sunil Dev Borma akosok kok narak thani Boromura Ter no tabo naithok nungthok khlainani bagui Shaktari tongo ADC hapang abai baksa amchini lukurabo shaktari no naithok nungthok khlaiui Rwkha Boromura Ter no repeat Rwkha Boromura Ter no tai abai baksa kwbangma borok rok Rwkha Boromura Ter ni bisingtwi kha tongthokjak mani tei kha srangjak mani nukjakha Rwkha Pandani bisingtwi Songno belaikan hambai tamnen ba tini ni mo sanja jaro sungno omai ke mangpli ti samani bagui tini sung oro hatai kotor nyaka ba Boromura hanlayo hezamara di blog ni bisingo klaijak Bharat Chaudhary o bisiwo kaisa ter sungoro tini yak baikhe chung tini khuloguri kha tini chini mo panda phai manjaka chini Boromura EM Sohel Dev Borma Boromura MLA Ranjit Dev Borma Boromura MLA Bishokito Dev Borma BSC Chairman chini Boromura Sunil Dev Borma tai oro chini subjournal ni sumli tai hezamara tai yang chini khwai Bodobil block ni chini tangphang song rok tai chini oro ni social activities rok phai tini manjaka tamni bagai chung oro kuthumlai himale norok joton saimano Srisitini simi mo hatai kotoro kaisa bisi brum brum no waini oro ter nglai tongo o ter ni bumkha hatai kotor ter o hatai kotor tero bisi brum brum no kabang ma bororong no bongni bisani mansa khlaimani borok je o hatai kotor Mwtai no je borok mani oi je mansa khaimani abono borok khana phungni 6tani 3tani simino oro boli cholinai kabangma eba hasal ni borok thanai bisirok chungnuka lama sa gya khai phelaimani taklai teibo oro chung katal chung oro chini government ni rajya sarkar ni ngai oro kabangma stall bo khulokjaka gai abo bo naimanai gai jara o elaka takphan nugiakho boromni thani bo chini koimong norok bo phainai bebedi o mela baike choli chung thinango chini wansuk mani sudu o hatai kotor simia chini buribang sati tongo teke sangkai holong sigi mutai tongo abro nobo development khainani bagui chung ADC hapang tai rajya sarkar chini oro MLA khorongni tongo chini BSC chairman tongo tai chung oro EM tongo chung rajya sarkar nobo tourism department o omai ken city siyoi chini mo amchayo taibo naithok khlaiui buskango taibo kotor khlainani bagui chung wansugui tongo tai tini chini mo pandao phai manjak phainai okra chakra rokno jotono hambai khulumbai kya ang olai bumale ang basuk saimen ya kintu traini simin ang boro agi phayo Srisitini simino je thaisingo chini MLA Ranjit Dev Borma saka agini bororok chini bororok belai kena wafang yakaba holong rogo belai maniu hu khaite jokon holong kono mankhana manmani pore bo imango sajakana nung omo ano puji di bo jokon sajaka bono puji di bo puji ka abo khana hoi kereng jagani borok bono khulumpai kya ebong mansa khaikya polika am bagino oma haike bisi burum omo haike khlaijak tung
asik dorte ang saimano abun bisi tang saiman ya hai no nuk tongle sing tabo ora je nuk maba bisi brum brum no tok wasuno rathalayo pun wasuno rathalayo gai kaje boni bkha bisingo je mani wansuk mani boni folina boni bagai borok takona phaima bosoria bisi brum brum no omoti jorawangka aichuk basai tabuk sinagi pura mo terni omo joto tongmani joton se kabang kuk taklai oro bania khaine rok phaikya khwai sodor tai kabang ma jagani no je nangmani oro manu ini no jorawo amba নাচঙর নামে তো সমান ছে নুক টঙ্কা খোয়াই বাই সদরনি মেপ নাকি একটা সমান ছে গে সমান গই ন जों তিনি অর কথা লাইयै जों তাই অন্য অন্য জায়গানি আছে গরং তুবলিয়া কতর কলক রং আগির তো তুবো তাই কালাইকে जों বাই जों ন जों আসুক লাইখা এবং जों বাই जों ন তিনি जों অবন চেংরি লাইখা অব তো তাও হেজা মানে নুক জাগো जों থিনাঙ্গ চিনি তাও যে পদবিল ব্লক নম্বর जों কইনাই এবং অয়ংতি যে লামারক যে তমনি বেজ তমনি আবরক নম্বর जों ফাইনাই সালরগো কাহাম কাই খাইনানি বাকি বক নম্বর কইনা এবং খাসে খাইয়া অলরেডি ইয়াং সনপারাতে খাইয়ে বাইক রগাগি লাই সুইমিয়া তাবু খাইয়ে ই সলি কটমা খারিকা এবং আবো প্রায় তাবু অনেকটা আগক থাকা শুধু তেন্দানি বাকি রতনপুর থেকে চিনমল পাইথানাই ইয়াং सान खोलानि बर yang tai guri फाइनां लिया सुनामनि बर रक सिमनानि बर रक आबो yang पूरा मुदिबारि तिखलाइनाय बर yang तै मासन दैता थाने बर आप्रां खरति खाय 10 गरिया तै yang तै अर बर फाइमानाय आमबागै बेलायखेन बरक फाइनानि बागै गारि गुरा बो सेब मुसिनाय हामबाय।